Hello, ripengrang. Nisoenggipa sakantikon ia angni gitalgipa video-ona rimchaksoa. Aro anga da·o ian Rishikesh, ia Uttarakhand state-o. Aro ian India a·songo dal·batsranggipa chibima Ganga. Ripengrang, anga da·o lunch ba misal cha·na am·enga aro ian Mexican cha·ani sweet corn nachos, aro iako mingaha indulgence bowl, jeon ia beetroot, laisak, aro black rice ba merong gisim, soy, aro sauce, aro ia restaurant-o cha·enga jekon The Arches minga ia Rishikesh-o, aro aiwan Ganga chibimako nikatenga. Aro iarara angni ringani jekon Blue Fantasy inenba minga, indiba The Non-Alcoholic-sa, nikenbana ian restaurant. Andikenbana ian anga da·o cha·na am·engjok angni misalko ian nachos, ian Mexico a·songni cha·ani, aro ia dish-koara sweet corn nachos minga. Nikenbana ia nachos-ko cheese aro iano dipping ka·emana cha·na, dip ka·e cha·na man·a. Aro ia namen toa. Maina Mexican food-de angni favorite-rangani ge·sa ong·a. Indian, Mexican, Thai food-rangan angni favorite cuisine-rang ong·a. Mexican food jedake nachos, tacos, aro guacamole, uasan ong·aija aro gipin gipin cha·anirang angni favorite-rangoni ge·sa ong·a. Ian niatebo, ian Mexican food nachos, sweet corn nachos. Corn ine aganengon uan me·rakku. Ia video-o anga aganjajok, maina ia loud music ong·enga ia restaurant-o, maina iako anga agangenchim ong·oba ia loud music copyrights man·aigen ine anga aganja. Nikemina anga iako da·ode ian angni ringaniba sokbajok, iara ong·aha Blue Fantasy, indiba ide non-alcoholic, iade ian mocktail-sa ong·aia, cocktail ong·ja. Nikenbana iaba toa. Aro da·o anga ia indulgence bowl-ko cha·skaenga. Iara soy, aro iano sauce donga, iako dip ka·e cha·na gita man·a. Aro iano merong gisim, black rice, namen toa. Nikenbana ian da·al sal angni lunch ripengrang. Aro anga da·o ian rice-ko ba miko cha·atna am·engjok, ia black rice, gisimgipa merong. Nikenbana iako soy baksa, sauce baksa nongenbana cha·atenga. Aro iara ong·aha iaban, ia papadam system mo, papadam dakgipa, ian indulgence bowl-o man·a. Aro iako mainikon taria angaba uiade uijajok, indiba ian da·o cha·nade namen tobea. Aro ian, diken angade songreode pangnan mi cha·rongbreja, bang·e mi cha·ja maina hotel-ni miara tojani gimin, midan cha·naprongjani gimin angade da·o dake dingtang dingtang dish-rangko cha·aisa, ong·jaode Indian cha·aniko ong·genchim ong·ode roti-rangko cha·aisa, ong·rongbatean diken mi bang·e cha·ja, da·o ian indulgence bowl cha·enga anga, aro ian nachos, ian angni lunch ba angni misal. Aro iara ong·aha ian laisak aro beetroot, ia salad baksa, salad on·chapajokna iano. Nikenbana ia sauce, iko cha·atenga. Toa ripengrang ia toade basakoba na·simang dake Mexican restaurant-rangchi re·anggenchim ong·ode cha·e nibo. Aro iara ong·aha ian Blue Fantasy, indiba iade mocktail-san ong·aia. Dakeming niatebo ripengrang, ia gisim gisim dake nikgipa, ian black rice, dakemingna iara nachos, angni cha·ani bon·angengjok, aro anga bon·e cha·chengkuna pilakon mitelbea.